Kàdvtutshúrì nø vdè mvrìng rvgaq nvng vdè chø̀m yv́ng wa mví nìnø dvgùng mvvl we nø tiqyv́ng gǿ gø màvl v̄l lòe. Angmaq mvkv́m we nøt vl yv́ng kèní angí nø we rvgaq ø jolnøng gø̀n bv̀nlì kvdv́ngte mvwáò wa we Yesuó mòngkà Mate lèga 13 tut 54 cì kèní 58 cì yv́ng dvni rø du we taq lúnshì we tvrà íe. Kàdvtutshúrì nø vdè mvrìng rvgaq nvng vdè chø̀m yv́ng wa mví nìnø dvgùng mvvl we nø tiqyv́ng gǿ gø màvl wa mekvt nøngmaq dvdvmlv́m wàí. Gvrayí dèzá rò kàdvtutshúrì nø kadvgvp ínìgø shvla we mekaq Gvrayó døngman we tvrà kaq nøngmaq kaq dvtá nò dvshá ngò shvngøtò tvrà íe. Gvrayí dèzá rò Yesu gø kàdvtutshú pè nvng íe. Yesu kaq, Yesu nø kv́mshì we angcǿng cèrì dvpvt nø shvlá tv̀ng we vpǿ tv̀ng we Gvray íe. Inìgø mvkv́mshìrì dvpvt nø kvdv́ngte shvla we inìgø angmaq nø vjú màvl wa nø yv́ngò tvrà vtō tvrà v̄le wa mekvt nøngmaq yamungkà yv́ng dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yesu nø vl we Nazaret mvrìng svng ló nø wedø Gvray mòngkà dvshv́ngshì we rvtø̀ taq ang nvng tiqdø vl we Nazaret mvrìng taqkèní vsvng rìí màtō tvrà mvkv́mshì we tvrà íe. Angmaqí mvkv́mshì rvt nø Yesu nø màshvla we Gvray mví wa mekvt nøngmaq dvdvm lúnshìe. Angmaqí màtō rvt nø, angmaqí mvkv́mshì rvt nø Gvrayó døngman we shvla we bv̀nlì nø màshvla dø í we tvrà màvl. Angmaqí kv́mshì ínìgø mvkv́m we ínìgø Yesu nø kadvgvp ínìgø shvla we Gvray angó chutchv́ng we mòngzø̀l bv̀nlì nø kadvgvp ínìgø nøngmaq dvpvt pǿ we shvla we tvrà v̄le íe wa mekvt nøngmaq dvdvm lúnshì. Vní cì yv́ng nø Yesu kaq angmaqí màtō rvt nø Yesuí angmaq kaq shvrē taq, sorry, shvngøtò nø angmaq kaq vdín vdvmaq chukche nø cø̀nò tvrà màvl wa mekvt dvdvm lúnshì. Wemé nø Yesu nø Gvray nø vsvngó lvswa ရွေးချယ်မှု wa we free will kaq kadvgvp ínìgø vpǿò tvrà v̄le wa mekvt nøngmaq dvdvm lúnshìe. Yesu kaq ang kaq màtō rvt nø ang nø ngv̄nshì nø angmaq kaq shø̀nò tvrà, angmaq kaq vdín vdvmaq wa nø chukcheò tvrà nø màvl, namaq vtō nà tō ràe wa nø vdín vdvmaq waò tvrà màvl wa mekvt shá lúnshìe. Dvdvm lúnshì we tvrà nø nøngmaq gø Gvrayó mòngkà dvshvng we rvtø̀, nøngmaqó kv́mshì we tvrà kaq vsvng kaq dvtan we rvtø̀ taq vdín vdvmaq vsvng chukche nø wedø wa nø mvdaq, nøngmaq nø vsvng kaq vpǿ ràe. Màtō ínìgø angmaqó mvrà íe. Vtō nø angmaq nø jejú lú nò tvrà íe wa mekvt nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Gvray nø kadvgvp ínìgø vsvngó လွတ်လပ်စွာ ရွေးချယ်မှု, လွတ်လပ်စွာ dvdá mò tvrà rì, rvcá ngò tvrà rì kaq vpǿò tvrà v̄le. Inìgø Gvray nø angó chutchv́ng we bv̀nlì kaq ang kaq vtōlv́m dvpvt shúngshìe. Màtō tvrà nø vsvngó ရွေးချယ်မှု yv́ng vsvngó rø̀m zaq we taqkèní íe wa mekvt nøngmaq dvdvm lúnshìe. Vtō rì nø gø̀nshaq lúnshìe, màtō rì nø gø̀nshaq mvlúnshì we tvrà íe wa mekvt yamungkà taqkèní nøngmaq dvdvm lúnshìe. Shvngbe kaq oqà.